ka dapek pitih, labuah manjua harago diri. Pikiri bana, wahai saudara, jan sampai mata hendak marusak kita. Malu di bawah tu. Ah, iyolah, sairiang baram jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kambali. Iyo. Iyo apo? Iyo, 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 batua, batua. Limbang jo pangka kami tarah, sapek ketek muda di jambo. Iyo. Iyo. Iyolah, salam ka dunsanak di Singgalang ko, salalahnyo namonyo di Solok. Iyo. Iyo. Kadang indak ka disabuik gala, ka ketek indak ka diimbau namo. Ibu PKK surang ko manga ko baliau jo mudiak. Iyo. Iyolah, terima kasih juo kami ucapkan dulu, yo, Ja. Kita ucapkan dulu buat kaduo mempelai, walaupun mempelainyo padusi samo padusi. Ah, kita doakan sajo. Padusi samo laki-laki. Mudah-mudahan anak daro bisa manjadi marapulai kelak. Iyo. Iyo. Karena marapulai, apa tu khas, eh? Memang itu khusus di Solok saja. Memang marapulai sabuah anak daro ko padusi samo padusi. Apa lah? Iyo lawak. Oh, iyo. Baraguan tu, Bang. Iyo. Iko salamo iduik mah, iyo lawak. Sakali ko baru mah. Bisa nak ado baraga lawak, aku galak. Gitu ni. Iyolah, Ja. Iyo. Jikok dirantang namuah panjang, elok dipunta nan singkek, singkek sakadar ka paguno. Ado sanak-sanak kito, mamak-mamak awak, kakak-kakak awak, wan-wan awak, lah manunggu si Raja balagu. Aja lah panek, atau baliak ka bawah, tu, Bang. Ayo kami cubo untuk berduet dengan sebuah tembang lagu yang berjudul Buayo Langau Hijau dari albumnya Raja Record. Tegak, tegak. Ya. Oke, sayang, sini, sayang. Ya, ya. Yo. Asik. Zaman kini zaman pitih, sagalo karajo pitih. Urang kayo jo pitih, bangsa indak bapitih. Pitih, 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 pitih. Sagalo jo pitih. Siang malam mancari pitih. Amuah juo dek kito pakai pitih. Banyak botak, banyak pitih, banyak teh, ado ulah pitih, banyak teh, ado ulah pitih, kapalo botak, ado ulah pitih, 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 ado pitih. Kapalo botak, ado pitih. Iyo, lagi nyo pakai pitih. Iyo, anak tu kayak duit lo. Bisuak, jangan lupa lalu tadi. Bapak ini panjang, Pak. Tapi jan sampai dek ulah pitih, kito lah lupo sajo diri. Asakan lai ka dapek pitih, bana manjua barang diri. Apolah gunonyo banyak pitih, asakan lai ka dapek pitih, lalu manjua harago diri. Pikiri bana, wahai saudara, jan sampai mata hendak marusak kita. Tepuk tangan saketek. Lah, lah, lah. Lah, lah, lah. Lah, lah. Lah. Yang lah batapuak tangan, kita doakan masuk sarugo. Ya, indak. Doaan masuk padang. Masuk sarugo. Tepuk tangan saketek. Alah, alah, saketek lah. Nan indak batapuak tangan, kita doakan juo. Iyo. Bagi nan padusi, lakinyo mancari bini ciek lai. Doa yang bagus. Karena batapuak tangan basamo ko adalah menentukan nasib Singalang untuk ka muko. Emang macaleg sih, Bro? Iyolah, kita disyuting oleh Dika Hernandez. Iya, jangan lupa di-subscribe. Ya, YouTuber. YouTuber, Raja Rekod, ya. Iya, Raja Rekod. Oke, Jan. Ya. Ka batambuah atau turun? Tambuah. Nah, yo. Buayo. Masak mamak kita buayo. Pak buayo. Goyang, Jan. Walaupun goyangnya dengan itu saja. Iya, inilah goyang dengan kesehatan. Asik. Malang, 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 bungo lah cipago, abah daun kariang, alah layua pulo. Ye, ye. Layang mulai, salah manarimo, badami pulo, lelaki itu buayo. Asik. Hei. Raja. Raja. Kalau laki-laki buayo darai, anu padusi langau itau. Iyo, batua, batua. Biji jernih, anu sesaat, rantak ditimbang, elok buatnyo. Ayo. Ayo. Di dalam pergaulan dan sampai salah jalan. Makasih banyak, Kira. Sama-sama. Iya. Ayo. Buayo ko makan langau, ijonyo kandang. Antah siapo, siapo ka disalahkan. Samo kita lihat, kita lihat di zaman kini. Aha. Media sosial samakin manjadi-jadi. Biarlah awak walau di lua nagari, lah seperti lah samo kito patani. Biarlah awak nan awak samo nagari. Aha. Samo di sini, di sini pahami. Patah kue lah di gading, oleh paten di rumah nan gadang. Ayo. Satanyo lah di rumah biaso, kito juo nan ka taniayo, kito juo nan ka taniayo. Elok, elok lah sabalun tanai, rancak kito nan samo manjago. Rumah tanggo lah di dalam salasai, elok lah ditimbang lah di bibitnyo, rancak lah ditimbang lah di bibitnyo. Rang ini anu pulo. Nopo ke? Piye caritono? Asik. tu kenali. Dari nan awak lah sampai lua nagari. Buayo langau ijau iduik badokenan. Aha. Kancang ka baun lah buayo inyo dokenan. Buayo langau kok makan inyo sasawan. Kancang ka baun jo buayo inyo dakean. Buayo ko makan langau ijau nyo gagal. Aha. Antah siapo, siapo ka laksanakan. Selamat, karaja, karaja. Basabuik lah di Sigandiang, bali papeh lah di rumah nan gadang. Basandi lah di rumah biaso, kito juo nan ka taniayo. Kito juo nan ka taniayo. Aja tepuk ulang, aja tepuk ulang. Elok, elok lah kito marajo, patah lah nan kok salasai. Rancak kito lah samo manjago, rumah caliak lah di bebek bobotnyo, caliak lah di bebek bobotnyo. Waspadalah, waspadalah. Apo? Buayo tu banyak. Ya, banyak. Buayo darat. Oh, iyo, buayo banyaknyo. Buayo tu berkembang biak. Ah, waspadalah, waspadalah. Apo? Beko, beko marayu buayo tu. Iya, iya, iya. Pangana nak marayu? Minta buayo di, minta nomor WA dia. Ja. Tu buayo. Iya. Jangan sampai lo, bapak aja tu buayo. Jan. Aja mentang-mentang buayo tu, jangan caliak apa? Iya. Jan. Oke, Jan. Silakan, Jan. Mirip. Hah? Mirip buayo. Mirip buayo tu, Bang. Masa apa kecil nak mirip buayo? Ayo, Bang, lanjut. Dan sampai terjadi maling kundang duo, Ja. Dak, apa ni mirip buayo? Inyo bantuak buayo. Iya. Iyolah. Karak, karano awak banyak, iyo. Di pulo nak ado pulo di balakang. Iyo. Sekarang aja baliaklah dulu ka bawah.